Tsis tau so tab sis hnub no tias dab laug tau tso sawv daws tseg thiab tso lub ntiaj teb tseg thiab. Tsis tas li ntawd los kwv tij sawv daws tseem tuaj pab tes pab taw thiab, muab dab laug nquam mus los. Tus hlob tus yau tsis hais ib xeem li, ob peb xeem sawv daws tias rov qab mus tsev los mus kaj mus huv mus kaj mus npliag, sawv daws mus dab tsi tau dab tsi na mas. No na. Ib sim na, ib tsam mas tawm YouTube. Ntxawm Yaj, koj lub twg os? No, nrog neb ob tug txiv hauv ib pib cawv. Tsis tas li ntawd los dab laug tseem tso kwv tij neej tsa tseg thiab tso lub ntiaj teb tseg. Hnub no sawv daws muab dab laug coj los foob maij tais. Nej cov yawm txiv los yog cov txiv ntxawm sawv daws, txij hnub no lawm tod sawv daws ua dab tsi yog dab tsi, sawv daws mus ua liaj ua teb no los mus kaj mus huv ne mas. Txiv ntxawm ne mas. Txiv ntxawm muaj zog ne. Muaj zog txiv ntxawm ne mas. Neb mam tuav tsum na. Niam loj niam yau rau cawv nrog haus saib. No nej hauv ib pib. Vauv muaj zog na. Tus no yog vauv, tus no yog tub niam loj niam yau, tus no yog dab laug. Txij hnub no tod kuv muaj ib kênh YouTube thiab. Dab Phiaj, rau nrog nej hauv ib pib os. Tso tseg txoj kev tham npaj teb ib pliag nej mam li tham yom. No, sawv daws los kuj xav tias kom ib lub qe qaub los tsis xav kom qaub tab dab laug nws ho tau tso kwv tij neej tsa tseg, tso lub ntiaj teb no tseg thiab. Tsis tas li ntawd los tus kwv tus tij tseem tias lwm xeem thiab lawv xeem hauv tsev no los tuaj pab tes pab taw, muab dab laug coj los nquam mus kab mob kev ntsaj los sis dab laug sau tas ua si mus. Txij no hnub lawm tod txawm tias tus qua nraud tuaj pab hauv no los sawv daws mus kaj mus huv, mus kaj mus zoo, mus ua liaj ua teb los sis mus ua ntau los haj yam tau tshaj mus na. Muaj zog kuv yuav ua ib tshooj YouTube thiab, leej twg xav saib ces ua theem ntsia no. Ua tau qhov zoo coj mus tso rau tias tej dab laug tas ib zaug lawm, yus ua ib zaug yus ib hlob ces yus yuav coj mus tso ib zaug rau nej los sawv daws saib tau tias. Tus no Phiab ne, muaj zog na, tus no Fov Txiv na. Tus no tus vauv, muaj zog, muaj zog ne, nej mam tuav tsum. Haus cawv mas ne. Tus no yog Paj Vuv na. Tus no yog niam ntxawm hauv tsev no. Ntsia tuaj no thov yij laus yuav ua ib tshooj YouTube thiab. Zoo ntxiv rau no nej ib pib os. Kuv ces ntshai cawv ces ho mi mi xwb. Kuv kuais os, kuv kuais thiab tsis tas li ntawd, tsis yog kuv kuais nej tib tsum no, kuv kuais tag nrho lub tsev no thiab. Niam Hmoob ib nrab niam muab ej tas lawm txhob kuais lawv tias kom muab ej txhob zaum ua ke. Hais tias muab ej tsis kho li, haus cawv ntau ntau zoo xwb. Muaj zog hnub no dab laug tso sawv daws tseg los, sawv daws pab pab nta dab laug mus, sawv daws rov qab mus vaj mus tsev los mus kaj mus huv mus ua liaj ua teb los ua ntau los kaj tau tshaj na. Sawv daws mus khwv nyiaj khwv txiaj los mus nqis hav tau nram hnyav, mus nce toj tau pob loj los. Ua li mas muaj zog na. Muaj zog na. Muaj zog na. Txhob poob siab. Kuv yeej qw qw qab txhawv tas lawm. Yog tiag. Tiag. Peb sawv daws tso pov tseg thiab tso lub ntiaj teb no tseg lawm. Tus hlob tus yau sawv daws mus pab tes pab taw muab dab laug coj nquam mus foob maij lawm los, me khaub thuas vib xib los dab laug sau tas ua si mus sawv daws tuaj pab nta dab nta qhua pab tes pab taw no los sawv daws rov qab mus vaj mus tsev los mus kaj mus huv mus dawb mus npliag sawv daws mus khwv nyiaj khwv txiaj los qhov twg twb yog qhov tau na yom. Dab laug ne, muaj zog, yij muaj zog ne, muaj zog ne, muaj zog ne, muaj zog. Nyob zoo na cov niam tais viv ncaus thiab cov muam thiab cov niam tais. Tus yog tus niam tais hauv tsev no ne. Tus me nyuam ne, ntsia tom no tham pem mas.